Sizocela kuThixo njengokuba uThixo uTata wamthumela kuthi wasibonisa indlela ebheke ezulwini lafika ithuba lokuThixo makamthathe ngoku into esizokuyenza apha sizocela kuThixo njembe mthathile aphinde amthume eze kuthi Amen. Amen. Aphinde amthume eze kuthi amen. Yithi le verse yokugqibela efile nje usathetha amen. Amen. Andiyi kwezinye ndizawuzula kule verse. Njengoba wayemthumile kuthi azosazisa imfuno zikaThixo agcindise imithwalo kuthi ngoku lafika ithuba uThixo makamthathe amthabathele kuye ngoku apha ufuneka sithandaza sicele kuThixo aphinde uThixo amthume eze kuthi Amen. apho siphazama khona amveze uThixo kuthi Amen. apho siphazama khona asixelele Amen. njengoba besixelele le verse ithi efile nje usathetha sizoguqa sengoku uThixo asizengaguqa kuyo emameni kaMfleck asifundiswanga masiguqa emntwini Amen. abanye abantu bazayitoleka rongo bathi abantu baguqa pha apha sizawucela kuThixo la kumprofeti wakhe wamthuma kuthi wasikhombisa indlela apha siyazi indlela ebheke ezulwini bagcidisa imithwalo abanye beqhuzula abanye bengafumani izinto kunzima bakuthatha uThixo ugqibile usebenza ngoku sawuthandaza kunye sonke sicela kuThixo zonke ingxaki njengoba wayeshilo wathi uzawusebenza sele ngekho sifuna ngela hlobo ke ngoku sifuna ngela hlobo uThixo amthume eze kuthi umuntu akalodimoni umuntu xa velile akalodimoni umuntu tena nje abantu incwadi betolika rongo kalodimoni umuntu xa evela uwe utatakho kalodimoni bangaba ulidimoni wena ulanini idimoni Yeah. ulanini idimoni ubenza about idimoni lanini wena Amen. kufuneka niyazi into esizele apha sizocela kuThixo amthume eze kuthi Nkosi yami. zonke ingxaki asiphazama kuzo asixelele Sishiye. sizele loo nto Course. asizangavula ntshumayelo Sishiye. sizele loo nto ithi masigqithe ngolo lizwi apha sawuthandaza sonke ke ngoku sibhekise kuThixo uThixo omamele umthandazo wethu masithandaze sonke Baba wethu. Thixo nami yesamandla.